Ӕппӕт Уӕрӕсейы абон фыстой стыр этнографион диктант. Бӕрӕг кодтой, райгуырӕн бӕстӕйы истори, культурӕ ӕмӕ традицитӕ адӕм куыд зонынц, уый. Акци ныридӕгӕн сарӕзтой ӕртыккаг хатт. Азӕй-азмӕ диктант кӕны ахсджиагдӕр. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны кусы 100 фӕзӕй фылдӕр. Диктант ныффыссын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр, уырыссаг ӕвзагыл чи дзуры ӕмӕ чи фыссы, уыдонӕн. Ӕдӕппӕтӕй сӕ хъуыд раттын дзуапп 30 фарстӕн. Темӕтӕ дӕр уыдысты алыхуызон. Диктант цыдис 45 минуты. Ӕнтыстджындӕрӕй дзы чи бацархайдта, уымӕн йӕ бон уыдзӕн 100 баллы ӕрӕмбырд кӕнын. Раст дзуаппытӕ проекты сайты равӕрдзысты ног къуырийы. Кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ та скӕндзысты 12 декабры. Рагагъоммӕйы нымадмӕ гӕсгӕ ӕппӕт бӕстӕйы этнографион диктант ныффыстой 300 000 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕлварӕнтӕ скодтам нӕ республикӕйы 100-йӕ фылдӕр раны ӕмӕ дзы ӕрбамбырд уыдзысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, ахуырады кусджытӕ, кӕй фӕнды, йӕ зӕрдӕ кӕмӕ ӕхсайы, уӕд се ппӕт дӕр бацӕудзысты ӕмӕ сӕхи бафӕлвардзысты, цӕмӕй нӕ историмӕ хуыздӕр каст уа, нӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр цӕуа, не гъдӕуттӕ кадджындӕр кӕной, цӕмӕй сӕ нӕ фӕсивӕд зоной, уыцы мадзӕлттӕ мах тынг архайӕм, нӕ министрад дӕр, стӕй мӕнӕ махӕн нӕ хӕлардзинады хӕдзары кусджытӕ.